Jika orang Inggris mengucapkan good morning, jika orang Korea mengucapkan annyeonghaseyo, dan jika orang Jepang mengucapkan konnichiwa, dan sudah sepatutnya kita umat muslim mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama, kita akan memperkenalkan diri kita terlebih dahulu, mulai dari sebelah kiri. Perkenalkan, nama saya Perlita Jaskia Putri. Perkenalkan, nama saya Lestari Puspitasari. Perkenalkan, nama saya Cynthia Apriliani. Perkenalkan, nama saya Putri Andinita Ruslianti. Kami dari kelas 92. Di sini kita akan membuat tugas informatika, yaitu membuat vlog tentang tutorial membuat bolu pisang. Langsung aja kita masuk ke video proses pembuatannya. Bye! A few moments later. Dan ini bolunya udah jadi ya, dan sekarang kita mau cobain. Ini tuh rasanya tuh lembut, manis, pokoknya enak kayak gitu.